В центральной мечети имени Ахмата Хаджи Кадырова собрались верующие. Совершенно особенная атмосфера, ведь республика отмечает месяц Рабиуль-Авваль, в котором родился пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям. Но сейчас есть и другой повод, имеющий самое непосредственное отношение к этому месяцу. Тысячи верующих хотят увидеть реликвию – волос пророка Мухаммада, алейхиссалату вассалям. Здесь же и мусульмане из соседних республик, желающие ощутить этот величественный момент. Многолюдно и в аэропорту Грозного. Именно сюда спецрейсами доставят волос пророка. Мир ему и благословение Всевышнего. На взлетно-посадочной полосе все будто застыло в ожидании долгожданного события. Мюриды, совершая зикр, восхваляют Аллаха и вспоминают о печати пророков. И вот на горизонте показался самолет. Именно на его борту и находится реликвия. Посадка началась. К этому моменту прибывает и главный инициатор этого события, благодаря которому и стало возможным то, о чем верующие республики могли только мечтать. Рамзан Кадыров вместе со своими соратниками встречает священную ценность. Право вынести из самолета волос пророка, алейхиссалату вассалям, предоставляется самому маленькому из всех, кто здесь находится, Ахмаду Кадырову, сыну главы республики. Радость и эмоции переполняют всех без исключения. Колонны машин двинулись в самое сердце Чечни, центральную мечеть имени первого президента, героя России Ахмата Хаджи Кадырова, где реликвию ожидают тысячи людей. Здесь, в главной мечети республики, верующие застыли в ожидании, став живой колонной точь-в-точь, как и тогда, когда несли чашу, которой пользовался пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям. Уже при входе в святыню сын главы республики Ахмад Кадыров вместе с дядей Магомедом Кадыровым подходят к михрабу мечети. صلى الله محمد صلى على المصطفى ابراهيم محمد اللهم صل على Глава республики Рамзан Кадыров, как глубоко верующий человек, осознавая, что частичка лучшего из людей доставлена на землю его отцов, не может сдержать слез радости. Когда эмоции чуть улеглись, собравшиеся богословы подчеркнули значимость события. Анс ибн Малик дийsen, hadisdu sallallahu aleyhi ve sellem, ve Peygamber deyil sallam gülsün çok ehçiyer şey el-abidet boğuşulşulş elçin ashabi. От абидет бошулшулш элчен асхабу эйлер эл дел рез гулцун Peygamber deel sallam gulcun şaşey gahiler işey yuk ahiler Qudinyenel
الدنيا انشو عمال دول شمنال دوق لورر شاشال طبعا هو الدنيا انشو عمال دول همنال دوق شمني بوخ قاني ويقاتن هول شو ويبتش عبال عال شويل هديل ريز خيل. Дорогие братья мусульмане, Чечня, Республика Чечен стал священным местом, потому что у него уже две священных вещи. Чаша пророка и вот сами необыкновенные, это части тела самого пророка, такого дорогого, такого необычного вещь, достойно стал чеченскому народу. Это надо только хвалить Аллаха, сказать хамд Аллаху, Альхамдулиллахи Раббил Аламин, Аллаху Акбар, Аллаху Акбар. Почему достойно стал чеченский народ такому священным вещам? Потому что их любит Аллах. И чеченскому народу такие лидеры, как Рамзана. Еще пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Кама такуну юалла алейкум». Вы окажется действительно хороший народ. Вот поэтому вот такому хорошему народу, такому хороший человек стал раисом, президентом, главой. Вот это вы все мы должны это понимать. Это мы все ощутить, какую награду мы получили, должны мы ощутить это, мы осознавать это. Leer mir mach way leer mir busum nach ist ويبتشح ويليو توبش ويقيق بمسرجي قشوح دال وندين خل دوشت الهردوق ديك دال خاستم بيش صحاب وس مسارة سجدة الشكر دال خاستم بيش دو سجود دير دوي هو ديل نعمة دال خاستم بيش هو ديل نعمة يحقي وسودا قر الله ديل يدويخش والله هو ديل نعمة وانت المخاد وهو رمدات ديل شنو الله صلى الله عليه وسلم وين بقى بوش حديث دشون هر صحناه بور بشون شيلتيح شي دول عمل دش دولهم دعوا المدرسار شاشين برقويت هرشدو انا دال وزن واتن خول ديل سلام خلا ورستلي ورستقل وري لا تشيد اقولنا خلو ديل سلام واي باي مرشبو وديستن چوقاچ دال وزن ديل چوقاچ دين دا ايما بيرت ايمان اسلام هو بوصل شنير لق دو حقيل وزن ديل ايمان شو عن سدويل خوي دالت اي بيرت كي ويلق ديرس خل ابايه ان شاء دالت يساء بويلق. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ويتعنا مسيري دقنش دال هو بقش قوه حرشين دوين دقنش متنش حرشين ويتهن حق بدو دال خاستن با تهن وين غور دات صح حق دولدوش وين تهن متي تصدق زامنش دميل إخرة ويتهن ليردي نخلاتنا دقة ويل شيري وي دقة ديس الشردوي دقة ويش تحرش تحينشنا حهو بثوي حوصل دير ريز خلش دال شاشي قومن يغزوش بيركت دوتش كيغلوي تبوشا الله تسير بيركت داتر قومن تحزابلات دوشا الله دال شي قومن قنتي والشح شي صار قهية مخيلشح بيركتي والكيغل هو توشا اتقوم انت كيغل لي نار ولا حيق لحوزشا اتسن بيركت اقام نعمتي قاش دوشا داخريح الدنيا حبوق تهنا حلهي وين جينا تهن ويق حيولشترشل حلهي ويكر حيولشترشل زامن شح وين اهوت الوشل كيغل هو شو هلو يخشليه دوتير ليل ورش بيغمر عليه الصلاة والسلام بحيغي اوين هو شو وين صعني موه ليل هوش دوتش دق احيق
دوق ليه مش بينا دوق دي ترشدينا شو إيانا ويتقير سيدي تهنا شلو ديال سلم خلق ديال يلشن ديال صعيا ساكيس كيوقت ويغد شيء أدرك ما دوق نعمة دوئز ما دوق نعمة دوئز شيء أرخش ديال كريل رمضان ليلش خلال بحن دلش ليلش دو تهنس وليل ورك ويسن استقبور إس دلح ويسن خلال عشوات إس تهنا أدمش ليقح تقولش ليقح ويسن جوهر ليبش سنة أدمش ليقح أتكي برلي برشين دل دال إيمان شاء وزنا إيمان خردي أسيوز غيرتش قهوة قشولش ويداخر إرسي دغيرتش قاني ويمارشي غيرتش قاني ويداقلي غيرتش دين يحنس دل ووشي وجر الله أخوتنا ويتصعام خلا دنيا نشح نخشو الشح مسانا تسير كجلاس الأردرش تسير كيجي با مريل الأردرش تسير مخ حوس باخ الأردرش دلش حولي ويتهندوش دعوت شو رمزان حج قيخيت ميخيل والش دال تسوم يلبيش بالبوخ بحن دلش اخر اهلن حالها احمد حج يحكي شوتو بحن دويل مسوون ظلمخ يهاجون خطيخ ووليوش بوش بوش نيخ ميكر لونيخ رمزان حج لروا دال أبحن هو التدويل خنخ إيمان يحن سودا خيلوي لقد آخر بيركتي دويلوي وجر الله دال شاخ دويلوي ووشيخ تيشم مبايلوي. Этому времени Азан призвал всех верующих к коллективной молитве. Имамом стал председатель Совета Алимов Хожа Ахмед Хаджи Кадыров. Аллаху Акбар. Аллаху Акбар. Завершив молитву, верующие прочитали тасбих и совершили обряд вирд, после чего Хожа Ахмед Хаджи Кадыров призвал главу республики совершить дуа в этот поистине исторический для нашей республики день. فاتحة. دال قابل دويل ويهره. После того, как глава республики отправился в свое родовое село, тысячи людей, которые собрались для того, чтобы встретить частичку пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, смогли не только увидеть, но и ощутить благодать посланника миров. Каждый желающий смог испить воду, которую разлили в сосуд из чаши Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, куда и был помещен волос. Муслим Басханов, Ахмед Джабраилов, Нурид Апиев, Заур Магомадов. Новости. После этого реликвию отвезли в родовое село главы республики. На всем пути колонны выстроились люди. Жители разных городов ждали часами для того, чтобы воочию наблюдать происходящее. Весь маршрут от Грозного до Центороя в сюжете Мадины Якубовой. Они были за километры от аэропорта, где приземлился долгожданный рейс. Были в другом городе, когда волос посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, встречали в центральной мечети Грозного. Но они ждали с надеждой, что станут свидетелями этого события. До федеральной трассы в Аргуне, Гудермесе, в селах до самого Центороя живым коридором выстроились жители. Стояли часами, чтобы встретить частицу пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, несмотря на снег и мороз, ведь погода тоже благодать Аллаха. Везде, где проезжала колонна со святыней, раздавались возгласы, восхваляющие Всевышнего. В родовом селении главы республики частицу посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, первым делом отвезли на могилу первого президента Чеченской республики Ахмад Хаджи Кадырова. Здесь же похоронен дедушка Рамзана Кадырова Абдулхамид Хаджи Кадыров, брат Зелимхан, племянник Турпал Али и другие родственники. بأذر قولهن مليال هي تبيخ الوش دال شيكو ماش نسترس واخين لويلة
سن بلش ترخ البولميليات شنو وكالة ليس أحمد حجينا توتينا هو كشني أهل المسنا بلوي إخيت ميخل وجدار قاش بولسل آمين إخيت ميخل وجدار ويحمر بيركة تاج بيل خون بل شارنا وين بيسن شارنا هوينا دي أستن مسرنا После Рамзан Кадыров с реликвией, которые на протяжении многих веков и до наших дней бережно сохранили представители мусульманской уммы, направился к своей бабушке, Дики Кадыровой. Эмоции переполняли всех присутствующих. Сдержать слезы радости было невозможно. تعالى ما تجيتي وش معه بسم الله الرحمن الرحيم بيت بشارع Назмы и мавлид сопровождали волос пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалам, на протяжении всего пути. В доме главы республики тоже его встретили именем Аллаха. Коснуться к частице лучшего из людей, посланного как милость для миров, смогли и члены семьи Рамзана Кадырова. Духовные качества пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалам, считаются самыми совершенными, какие только знала человеческая история. И содержимое этого ларца – настоящий подарок для всех мусульман региона. Мадина Якубова, Зарема Ичаева, Ваха Кантаев. Новости. Эта новость стала настоящим подарком для всех мусульман региона. Тысячи верующих с утра, несмотря на мороз, ждали, когда реликвия прибудет в Грозный. Как правоверные республики оценивают знаменательное событие? Наши корреспонденты узнавали в самом сердце Чечни и на улицах столицы. أزنيخ صندوق بيركتو دوق نعمتو دالة خنخية بردو ونخشي قومخ تريد جوائل شو خصك يخش عند دو حلين دق خل عيشتو ده المغلا ويبصل سنارنا ونخشي مخ كده هون ده شيء تغلى جدينا دق دزل دو وين ونخشي شيار يخيلر ونخشي هون ده شيء حلق وين بيان ده سلام هو سلام محمد بيمر يكاد لين بإز بيان شان دق خليلر وين شادك رمزان بهندوش خش من دو حال ديلي شو إزي بهندوش خش شادك دير وزور تغن دزدق مدو دير ريز خيوتهم Mosus tagovšiš kanštoš, jegul me kajka sisar do anzirt bisin mal čušič, delik dazdar dokher ve Peygamber sallallahu ta'ala aleyhi ve sellem vile doğan but buyur kat biyana çok biyana odaya aslan duk kamniş busur na bolşa nohçi kaman kastan doğan bu kher mosu dok diyorş yuvarlak dagan dak ça iş doğan kabulş di dokher da dal ya haber te son yoksa bu tehiyet dikahiyet khazahiyet alhamdulillah dal gastan bu ديال ايتن بوق بو ديال الشان ديال تيرا çoba çadaşın bedir beya çadı ana onhum du edezom du berk tüm adu sen diyat e ço khilşi payam ashab sen diyat e sen hatar khi sen diyat e dana و عمال يوصلوا خين تدم خي دا berket u çıkılla ve da berket khidu da dog do qada عشان تغنا ideal elchan ço o noch çelet te weyn qaçar علامه ço دق بيركت دوئز سنقع بيركت هون دهون هالشي ديل يال شو إذا دال شين ترخ تهوهتن شي نورخ نور ديل
مسو بيغمرش أتوي إلش نورخ نور دقن قلنا بو يلس منين شتنخ قلنا يوت نورخ دق أقول حلقة دو قيمة بيرا محشر حلقة كنتعول ونجوي إلشو هاروين قبل شوم دق هاره وزوجة خلوا جدال تحيا برك تاي وين وين سون دق صوغت خيط سون دق صوغت خيط أحقاتخن بايخ مردير سلام شخوت سون مسوي مخقة شرط دير بوق إن خيتم خيط سون يقومخ كآخر يولش جوخس هاير وصلنا أقول وصلنا دقنا حقول بل جوخس هاير وصل بسق دوق شاد دوق ديال هاشتم معجش ده لما يشوف دوك بيرك تردوك ويدا والله حصلك دشليك ده دوك ويدا وين يرتنا وين محكنا مصو بوصل بول واشتغن بق هرت يفهم مش سالصه هي خوت قيت ما ديت شرب جرك حلوه نسو صقات شو بين باتسون إن يلين كات بين باتسون ساعه دوك نعمه دوك وين هو شاك يقر يخوت وين خيلر